Tunia isei ding u hi, numei tahsanna le taona ti ahi in na, thupi chu. Minu khat in acha damna dinga ichan geiya step ala, ichan geiya Pathen Jesu Christa kom ahung lhun theina dinga ichan a pan ala ham ti pa hi ahi in na. Hijeh chun, thusim khat hi aumin, kasei chim lou, chapang ho kahil hilna jing khat hi ahi in, ahin. Gollhang khat hin, oja pu koma, He pu, ahilou le, oja, sir, what is the secret to success ati na. Lolhinna thuguh hi ipi ham ati chu. Ahile ama hin, jing le hungin, vadung panga jingkah matah le hungin ati na. A oja pu chu miching tah ahin. Hiche chun ama jong ajingin, akitepna bang a chun vadung panga chun agache tai ti chu. Agache le oja pu chun akailut in vadung a chun achepi tai ti chu. Vadung a chu ache che hon le vadung chu thu che, thu che. Ahile a-op chan, akong chan hitia chu ahilai chan apha ahi. Aman jong achapang chu na, twi sunga chu asot lut hita chu. Twi sunga chu asot lut le khat pa chu kipeh jeng na, hai thei talou chu. Atahsa ho chu abona dang lha jeng ta. Chuphat na athi ding kon phat na, a oja pu chun akhut chu alha ta chu. Alha le ama chu twi lah a kon a, tia na, twi chu ipi ti sei da, apam langa hung potdoh a tia chu hung hai hi chu. Ahile chea chu oja pun adoh chu. Hiche twi sunga na um a chu ipi ham na ngaichat thupi pen chu, ti chu na. Ipi hinte ti uva. Ha? Hui hi chu na. Hiche lai pet a, asunga akhut akipeh a thi dinga um lai tah a chu. In le lou hausatna, chihna thepna jong adang imacha ding ti talou chu na. Angaichat pen chu hui hi chu. Ajeh chu hui chu aumlou sot a le ama chu thi thei jeh a chu hui bou chu ngaichat. Hichea chu oja pun. Secret dang aumpoi, thuguh dang aumpoi, lolhinna ding thuguh chu, twi noiya na um a chu, hui na ngaichat banga chu, lolhin ding na ngaichat mong mong ahile, hiche chu athuguh chu ahi ti chu. Na, hijeh chun tunia nu le pa te ho in, houbung mite ho jong, nu le pa te jong icha dam theina ding hita ta na. Ahilou le lhagao a insung damna dinga chu, ingaichat pen pen chu lhagao damna ahi a, hitabanga chu ihol uva le ibol a imu da diu ham ti na. Koi jouse hiu chu. Isunga ingaichatna pa chu athuh dungjuiya ihol chu kimu hi chu. Hijeh chun tunia jong hitabanga minu khat in acha thilhan avop ma. Dam dinga ngaichatna Jesu Christa koma lhun theina dia itabang obstacle um jongle overcome abolna thu ina sei diu ahi na. Lungthim taona pumin ana ngailhau hitin, Bible chang Hebrew bung 4 chang 14 a pat a 16 chan ana sim utin. Hebrew 4:14 to 16. Van ho chengse jot paiya che a, Pathen Chapa Jesu thempulen chungnunga inei jeh un, inei jeh u chun itahsan iphon u hi hattuh det jing u hite. Ajeh chu ihatmo nau, eihetpi a, eithohpi, phahlou thempu chungnung neiya ihipouve. Eitobanga imalam jousea lhepna le patepna thohkha a, ahi jenga jong chonsetna neilou hel joh inei u ahi. Hiche jeh chun hepina ichan theina dingu le hu ingai kom uva, huna lungsetna imu theina dingun hakat tah in lungsetna laltouna chu nai u hite. Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang. Na lungmit uvin ga ngaito uvin lang. Vutvai khu, tulai vutvai khu chu ona. Vutvai khu na khu chu, ipi ti sei dia. Kei vang chu ka potdoh a le ka lu jouse pon ka khu chu. Achuti lou a le na, ilu isop jou pan hijongle sop teitei ngai chu. Khu the thu jing chu. Ale ga ngaito leu chun nisa noiya pasal hon khat hi kijot uva hi chu. Na, kijot uva vutvai a khu na khu ni la sakit nalai lim jong um behseh lou. Hiche chu akijot u, amasang uva chu a ojapu alamkai pau che chu. Che a amaho hi kihou u ta chu. Ai hi tuni hi hoiya iche diu ham. Na, achena diu jong helou chu. Hoiya iche diu ham tile. Kahepo, hoilai a ba iche diu ham. Ahilou le i ojapu hin eihil nom u hinte. Na, eihil nom u te. Ahivang eiho Galilee sotpi tah a chu Galilee ihin pel uve tan, hoilanga hi eipui got u ahi ti o ti tah chu na. Ahilou a le khat chun, ahilou le ihouhil u, i-ojapu hi thachol behseh tah a kichol nom hinte. Ahilou le khat chun, eiho hi eithumop nom u hinte, ati chu. Ahile khat chun, hoila thumopna ti ham aphat seh le Pharisai ho, ahilou le koi koi ham in, hou lamkai hon melchih jing kei uva itih kah a chu eiho eithuhil thei diu ham. Seijui ho kihouna ahi. Seijui ho kihou chu, ajeh chu achena diu ahelou chu na. Galilee a kona Tyre ti ham, Tyre toh Sidon langa cheu hi chu. Hiche chu kilometer 50 ahi ti chu. Kilometer 50 tobang hi kenga lam ajot u chu. Ga ngaito tau na. Eihon hilai a kona bazar chan jong kenga kijot ngam lou chu. Ahivangin Jesu Christa le aseijui ho chun niseh le hitia chu lam ajot uva, ana damlou asuhdam uva, na ana toh u hi chu. Hichea chun alal alal jing Bible chu ivet na hile. Hitia cheu a chun in khat a alut in akichol goi ati chu na. Rest angaichat hi chu, kichol ding angaichat hi chu. Ahile in khat a alut a akichol lai a chu ipi thusoh hung um tam iti ahile, hiche lai a hin, numei khat verse, Mark bung 7na chang 24 chu ivet na hile, ama chu akichol nom vang a chu kichol thei talou chu. Ajeh chu Jesu Christa ahung e ti ahet phat a chu, aphat seh a ana lunggim gim jing, acha thilhan avop jeh a, dam ding ngaicha Jesu Christa, ahilou le ama chu hoilang mi ham iti le Canaan mi ahi ati chu. Pathen houlou ho ahi ati chu na. Ahile hiche nu chun ipi bol ta ham tia le Jesu Christa henga ajot ta chu. Ipi jeh a ajot ham? Akhoh ahile amanu hin a Pathen u kom uva jong tao tao jing damna amu talou chu. Sum le pai jong tamtah asen ahivang damna amu jou talou chu. Ahile min ahilna ahi Jesu Christan ana damlou asudam in, akengbai ho jong akichom uvin na, Pathen athangvah uvin, amitcho hon jong khu amu e ti chu anu dinga chu ichan a kinepna um tam na. Sopite ho. Nacha nu le pa te hon a feeling chu ihet soh kei diu katahsan in na. Icha themcha khat ahung dammo ahile jan khovah ahung imut thei lou a le ilungthim kap hilou ham na. Amanu chu kum tampi tah hitama hithei chu. Ahile akinepna umsun chu Jesu Christa hita chu. Ahile hiche Jesu Christa chu amaho kom langa ahung e ti ahet phat a chu um thim thei talou chu na. Hijeh a chu Jesu Christa chu aga holdoh a aga che ta chu. Aga che ahile ipi ti ham, alangkhat a chu seijuite hin ipi tia obstruction, obstacle chu ipi ham iti ahile. Hiche nu chu numei hi nalai chu, Canaan mi hi nalai chu na, Pathen houlou ho hi nalai chu, Gentile ti taute o, Gentile hi nalai, Juda te toh Gentile te kithet dan chu umkhom theilou u chu. Min Juda ho chun Juda hiu akiletsah dan dan u chu Pathen koma tao tengle Pakai, Juda kahilou jeh in namin kathangvah e, ati jiuve, natao jiuve, tina ngai u chu na. Gentile ho amusit dan dan u chu tui jong adonkhom theilou u, insung khat a jong umkhom theilou. Adeh deh a hiche lai khang a chu numei le pasal umkhom theilou. Numei chu ajipa kom tilou a chu pasal dang koma um chu thenglou hi chu. Ahile hiche nu chu seijui 12 ho toh nalai, Jesu Christa toh hikit nalai. Angaichatna asan dan chu na, khat te ho, nu le pa te hon ngaito tau. Achanu damna ding angaichat dan asan dan chu ichan gei a sang ham ti ihet thei u chu. Hiche bol ngailou thil chu bol a hu, ipi ti sei dia, bol jong kho asah lou hi chu. Hichea chu aseijui te chun la Juda mi, Gentile mi ahi ti ahet phat uva chu nahsah talou u chu. Ahile Jesu Christan jong a attitude chu na, Jesu Christan jong Juda ten Gentile te abol tabang banga chu adalhah lele hi nalai chu. Bible chu vet a le imacha seipoi ti chu na, Jesu Christa chu thipbeh nung le ti chu. Ahile hichea chu aseijui ten jong Jesu Christa hitia chu imacha seilou a dalhah lele chu amu phat uva, o, eihon Juda te ithet u hi Jesu Christan jong eipompi u ahi ti langa khu kigel kit u hita chu na. Ahivangin Jesu Christa chun aseijui te hi lesson lentah ahil nom hi chu. Amahon abol ding tabanga chu abol, ahivangin hiche nu hin ipi asei em? Pakai, David chapa, neilungset in kachanu hi thilhan avop e ati chu. Hitia chu asap asap jing Jesu Christan dalhah phat a chu, Seijuite chun ipi hung sei uvam. Houhil, Pakai, hiche nu hi solmang jingin. Achuti lou a le, eisu ning kitel um val behseh, kanung cheng tin uva, achen, asam jing e, ati chu. Ale hiche a chu Jesu Christan aseijui ho het dinga chu, amangsa Israel insunga amangsa heng tailou a eikisol ahipoi, ati chu. Hiche chu asei chu seijuite suhjumna dinga asei hi chu. Seijuite lunggel chu lungput chu hiche chu hi chu. Hiche chun ipi avetsah ham tile, Jesu Christa hiche laiya athuchang sei ho hi iga ngaito ahile, Jesu Christa hi gitlou kai chu na, iga ngaito ahile, adon nasa a hung koilou chu. Asei nomna chu, kei hi Christian ho ding seh seh a kisol kahi, Muslim ho a ding kahipoi, tina tobang hi chu. Eiho context in ga kisei hen lang hile, Jesu Christan hiche nia chu asei chu. Kei hi Kukite ding seh seh a eikisol ahi, Meitei ho koma eikisol ahipoi. Na. Seijui ho chu kia kipah u chu. Ei Juda te ding seh seh a kisol ahi ti hi adih ta ngei jeng e. Jesu Christa ama kamchang tah in hung asei e, atiu chu alungthim uva chu na. Ale, eihon jong tulai hiche chu ham, hiche chu hilou o isei u. Pathen thuphon ahilou le Pathen in Kukite seh seh ahung vil. Meitei te chu adon lou. Meitei ho chu, Meitei ho dinga hung hilou, Kukite a ding bou a hung. Na, ahilou a le, mikang ho ding bou a hung, mivom ho dinga hung lou. Ahilou a le, Lamka sunga chenna in det tah tah nei ho ding koma bou hung, relief camp a hung, agaljam ho dinga hung kahipoi. Ti tobang hi chu o, Jesu Christa kamchang chu na. Ahilou a le kei hi miching mithem ho ding koma bou eikisol ahi. Lekha helou ho ding koma hung kisol kahipoi. Tina tobang chu. Ajeh chu ipi ham tile, hiche asei lona pen chu aseijuite lungput chu ahet jeh a chu. Amaho lunggel chu aphosal nom hi chu. Tunin jong eiho context a veu te. Ga ngaito tau. Jesu Christa hi isuh neo u ta chu. Kukite ding seh seh a hung. Jat dang ho ding, midang ho, ahilou le eiho chu Meitei ho toh ikidou jiu a chu Meitei ho dinga chu Jesu Christa hung lou dan a isei gam u ta chu. Ahivang sopite ho, vangam ticket, vangam quota nei a kisei eiho sanga hi, akhoh le Meitei ho hi vangam a tamjo maithei u chu. Pathen in phat umna lai chu, phat kichai kah a, na an toh a amaho lah a revival ahung lhung a kidang tah a Pathen natoh ahung maithei chu. Kon ija het nam. Na, hiche a chu, hiche chu Pathen in tunia hi bonchauva eipho nom u hi chu. Hitobang na lungput u hi khel uvin. Adih poi, tia seijuite jong ana pho hi chu. Hiche phat na chu seijuite in, o, ka lungput u hi adih e, kitiu hi chu. Ahivang hiche nu chun, Pakai, David chapa nei lungset in tia asap phat na chu Jesu Christan ipi ti adonbut ham tia ahile, aman adonbut in, Pakai Jesun chuin, chate changlhah lahpeh a uichate koma selhah aphapoi, ati chu Jesu Christa na. Chate neh ding changlhah chu lelhah a, uichate koma peh ding chu aphapoi, thil ngaina ahipoi ati chu. Akhat nu chu, sopite ho ga ngaito tau. Aseijuiten acheuva chu solmang in, nomang in, hiche tobang eiho lah a um thei ahipoi, ama chan dinga kilom ahipoi tia seijuiten ana nol masat u chu. Amanu hi nang le kei tobanga tahsanna lhom nei hihen lang hile, lhase a kinungle ding ta chu. Acha jong damlou ding chu na. Abang kom le eiho jong houbung sunga ilhasetna um ji lou. Min thu asei khel jeh a ina noh jiu hilou ham na. Hiche ho chu eima mihem vet lou ding, Jesu Christa toh ikiguijopna ahilou le, Jesu Christa Pathen toh ikiguijopna a kona chu lhagao lama nehdoh ding aum phot le tia pan ilah u ngai ahi na. Hiche chun amanun ipi ti donbut am, athupi kasah dan a donbutna ahi na. Ahinai Pakai, ijeh inem itile uichan jong apu dokhang chunga kona an mallha jah chu anekhai ati, ati chu, anekha ji e, ati chu. Thupi kasah dan na. Uicha toh an tekah kit hi chu. Ajeh chu Juda ten athet dan u chu Gentile te athet jeh uva chu na. Uicha toh ahin tekah chu. Chate, Juda te neh ding, Ahilouleh Juda te huhhingna chu iti nang Gentile chu kapeh thei ding ham tina tobang hi chu. Ahivang khat nu tahsanna let dan ahi nai Pakai. Ahivangin apupa dokhang chunga an mal lha jah a chu uichan jong aneh khah ji lou ham. Nanga kona thupeh amal lha jah jong chun kachanu adamsah thei e tina hi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Thupi kasan tan e. Hiche chun Pathen in Juda te chu na ahil nom hi chu, ipi jeh inem tile, amaho hi chanvo nasatah kipeu hi chu. Akimvel uva, Gentile te Pathen lhagao mangthai ding tampi tah um a, hiche lainatna anei thei lou jeh uva chu Pathen in amaho chu hiche nia chu ahil ahi na. Jesu Christa chun hiche kidangdaina itiu ham na, kikhenna bang lai chu avoh chim got hi chu. Juda te le Gentile te tia kikah a bang lai nasatah um chu asuhchim nom ahi na. Hiche chun Pakai David chapa na, Pakai David chapa nei lungset in, David chapa tia address abol thei chu. Ama hi Pathen mong mong, leng mong mong ahi tia apomna khat jong ahi e ti chu. Pathen houlou mi ahivang chu alungthim a hi Jesu Christa dinga kipumpeh mi khat na, kilhan mi khat ahi ti chu hi chu. Ahile hiche hin, aman jong hiche chun, mi tamtah in aseina chun, hiche laiya Jesu Christa kamchang hin, ahilou le Jesu Christa hin, hiche nu hi apatep hinte, ichan geiya, amanu hin Jesu Christa chu tahsanna anei am ti avetlhahna hinte, tin jong aseiuvin na. Ahinla writer khat chun aseina a chun, mi lekha jih khat in aseina a chun, kei lunggel in vang, hiche nu in Jesu Christan uicha toh atekah jenga jong chu ahi nai Pakai, akhoh poi, uicha jong nei tin khoh kasa poi. Ahivangin an mal lha jah jong chu tia adonbutna chu, ipi ti sei ding ham. Jesu Christan alungthim a hi akiletsahpi dingin kagel e ati chu. Ga ngaito leu chun nao chapang ho hi na, idai jiu a, nang kangai loupi che doh tan na, nang kangai loupi iga ti jiu chu. Ahivang achapang chun hung lhai teitei ikoi u le ikipah u hilou ong. Chapa nang kangai loupi chu tia iga dai uva ahile, achapang chu avadoh mang paipai le kabol khel khat um hitam, kadai khel e ikiti jiu hilou ham na. Hitobanga chu Jesu Christan jong hiche nu tahsanna amu a chu akipah ding dan, guhthim a kipah ding ahi ati chu. Hiche nu vang hin eitahsan mong mong e tia kipah ding ahi ati chu. Chule Jesu Christa athacholna chu kidodoh inte tin jong kagel e ati chu. Ahi mong, ahi mong mong ahi na. Hijeh chun, hitobanga chu hiche nu chu Jesu Christan achaina chu ipi ti sei am. Numei, natahsan alen e, che tan, nachanu chunga nangaichat bang lhung tahen, ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Akhat nu chu persistent na, athum ngut ngut na, pan ngut ngut jeh a chu achanu chu damna chang ahi ta chu. Kum tamtah ahin buipi, a Pathen un jong asuhdam jou lou chu. Jesu Christa toh akimuto nikho, ni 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 thum jou hilou chu. Akimuto to a chu damna chang ahi chu. Tunin sopite ho, Jesu Christa chun ipi tile aseijui ho toh vutvai khu lah a chu kilometer 50 lang chu ahin jot ahi dem? Ipi ti nagel uva? Ipi jeh a kilometer hijat chu che ngap cha ham? Ipi jeh inem tile laiya kijih dungjuiya hi na. Jesu Christan o hiche lai mun a hin Tyre a chun numei khat achanu dam ding ngaicha a kei eimu nom mi khat aume ti ahet jeh a chu aseijui te chu hilanga chu ahin pui ahi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh a chu, hiche numeinu muna dinga chu aseijui toh. Hiche lai Bible chang chu ivet na hile. Hilai kum a chu midang asuhdam kihelou chu na. Abana che kit nalai, Sidon a che kit nalai chu. Sidon chu ga gamla che kit nalai chu. Aban teng le hung kile kit uva Galilee langa hung kile kit nalai u chu. I Pakai u Jesu Christa hin na. Tunia hiche lai khanga, hiche numeinu ama tahsan mi kiti le, a background chu Pathen houlou mi hi jeng jongle na, alunggil a angaichatna pa chu Jesun hilanga Galilee a aum laiya chu, amanu Tyre a aum vanga chu, alunggel ahet a, ama kom lang ahin jot hi chu. Sopite ho, tunia lhagao huhhingna dinga, natao jinga, nacha dinga, natao jingna, na in neipu dinga, nataona, na inpen neipi dinga, nataona chu, Pathen in ahet hi, phat khat teng le Jesu Christa kinepna neocha khat aumna lai a hijongle, hiche kinepna chu lenpi tah ahin soh ding ahi, ahin soh bulhit ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu dei um in na. Hiche kasim jing lai kalungthim a kilang chu ipi ham tia le, tunia jong hi, Jesu Christa in hiche numeinu akimupi nom banga hi nang le kei jong hi na, eikimupi nom u ahi ati chu. Ichan geiya eikimupi nom joh ding u hitam tu khang nununga mite ho hi, ti hi kalungthim a, ilunggel a hung um in. Aban teng le, Adam le Eve, Eden hon a ana um lhon lai a chu, nilhang kai, nilhah lang ti taute, ni ahung dai teng le Jesu Christa ahung kumsuh jeh a, Eden hon a chu Adam le Eve toh phat ana man khom jiu chu na. Hitia chu fellowship ana nei jiu chu. Adam le Eve dinga chu hiche lai phat chu angalal penpen lhon. Nikho sunga angalal pen phat lhon hi chu. Nom asah lhon dan, asempa lhon. Pathen toh garden chu explore abol lhon a, Pathen in ajat jat ngailutna thu ho ahil ding chu. Hiche chu angaichat pen lhon hi chu na. Ahivang chonsetna hung lhah lhon phat na chu ipi iti tam iti ahile. Ipi iti tam iti ahile, hiche nikho chu na, Jesu Christa hung kumsuh ding phat chu akichat pen lhon hita chu. Na, tija lhon ta chu, kithing lhon a hita chu. Kithing lhon a Jesu Christa hung kumsuh ding don a hi kisel lhon hita chu na. Akisel lhon a Jesu Christan, Adam, Adam, hoiya na um hitam ati chu na. Adam aga kou ding Jesu Christa masanga akisel ding chu kangaito a le na kasah dan kalungthim jan lha in jong chapang ho koma kasei in na. Chonsetna hin Pathen toh eikikhensah dan u hi anat dan hi na Pathen a dinga. O, niseh a phat mang khom teni chun. Jesu Christa hung ding ngahlal kiu a hinkho mang jing teni chu. Jesu Christa hung kumsuh phat a kisel lhon a Pakai Pathen Jesun, hoiya na um tam Adam atia kiholsah nalai chu. Tuni nikho a jong nang le kei jong chonset jeh a Pathen masanga kona ijam mang teng le Pathen in hoiya na um hitam eiti uva eikou, eikou jing u hi. Pathen lungnatsah pou te ti hi na, kalungthim a hung kilang khat kahin sei ahin. Ahile hichea chun, hiche numeinu chu, achanu chu adam tan, kipah tah in inlang akile tan ahi. Hichea hin, pasal khat jong hi, sepai jalamkaipa thusim jong aumin, sepai jalamkaipa jong chu Jesu Christa koma ahungin, ka houhil, Pakai, kasopa hi chatmo in, in a damlou in aumin na, hatah in ana in, neisuhdam peh in ati chu. Ahile Jesu Christa hi che ding kigo chu na, a in langa chu, ahivang aman ipi asei em. Pakai, nang ka in a nahung a kilom kahipoi. Na, keima in hi nangma hung na dingin jong akilom poi. Hiche sang chun, nang hi Pakai thilbol thei Pathen nahin, thunei nahin. Hijeh chun kei jong sepai kahin, kasopa chu hungin kati le ahung jin, chen kati le ache jin, dingin kati le adingin, touin kati le atouin. Hitabanga chun nangin jong hiche lai naumna a kona thu napeh ahile kasopa hi dam ding ahi ati chu. Atahsan alet dan chu na. Hichea chun Jesu Christa jong kidang asa behseh in. Hitabanga tahsanna len hi Israel lah jenga jong kamu khapoi ti chu Pathen thangvah in ana. Hichea chun nache tan, natahsan in, nasopa natahsan bang bang chun hitahen ati chu. Hichea chun amapa jong kipah tah in lama ahung kile tai ti chu. Ahile nilhah langa hin in agalhun ahin. Asohte chu ahung lhaidoh uvin ahung welcome in. Sohpa chu akhosih jong abei khel tai, adam khel tai ti chu chapang chu na. Ahile aman jong iti don a ipi dam ahitam atile, aphat asei ahile Jesu Christan natahsan bang bang in hitai, nasohpa adam tai ati phat tah chun hung kitoh chet na. Hichea chu hiche laiya iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile. Number 1, hiche teni thusim a kona iseidoh nom u chu, iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile, tahsanna ti hi na. Amasapen dinga chu faith, tahsanna. Hiche thusim teni a chu imu u chu, sepai jalamkai pa chu, sepai jalamkai ahi jeh a chu asohpa kisudam hilou ahi. Atahsan jeh a chu sudam. Numeinu chu anumeinu, achanu damna chu ama tahsan jeh ahi ati chu. Aban tengle anina a chu ipi ham tile persistence na. Ipi ham, thum ngut ngutna pa, tanglou a thum jingna pa chun persistent chu ahi ati chu. Lunglha lou na, lunglha lou. Min anol laiya jong kachanu damna ding ahi phot le tia pan tuntun na pa chu ahi ti chu. Tunia hi nang le kei vang chu itao teng le khatvei itaona kisan lou a le kilhasam ji ta chu, na kitao jom talou chu. Ichate dinga itao, kum ijat ihung ham khat ihung tao. Ahivanga ichate a kikhelna kimu behseh lou, kilunglha kitao jom talou. Ahivangin sopite ho, ichate ahai lele nalai le chance um tina ahi na. Hijeh a chu pan kitia ipan diu, persistency inei u ngai e ti chu kaga seinom ahin. Aban teng le, khat le khat kitaopi ding na. Hiche lai in intercessory prayer, khat le khat a dinga kitaopina hi Pathen in san louvin akoi khapoi ti chu. Peter jong chu anu panu damlouna chu Jesu Christa henga asei ahile dam ahi chu na. Aban teng le, Jairus jong chun achanu dammo jeh a chu Jesu Christa koma ahung ahile damna chang ahi chu. Ahile hiche Canaan numeinu jong chu Jesu Christa koma achanu damsah dinga ahin pui ahile, ahin pui katin, ahung ahile damna chang ahi chu. Hijeh a chu koi koi hijongle asopi, a u anao, mi a dinga lhagao adeh deh a, lhagao mang dinga taopi ho chu don louvin koimachan Pathen in akoi ngaipoi ati chu. Hijeh a chu koi nataopi am? Kinem lal hin Pathen in amaho a chu kikhelna ahin polut thotho ding ahi ati hin na. Pasal khat hi, pasal phatah ahin na, neo laiya jong chapang phatah ahin, college jong kai in, chua chun ahung kisa chavai in, houin jong kai talou ti chun akingolsah tai ti chu, in jong adalhah, lampi lah dunga hi khamna thei abol jeh a chu, hitia chu hung vahchavai ahitan. Anu hin jingkah seh le pung 5 seh le hin kithou a taopi ji chu. Ahile khatvei hi, a pastor pa jong hin, I mean, aloi ho pastor, pastor khat hi aumin na, amani jong hin, khatvei hi aloi pastor dang ni hi ahungin a in a, bu kahung neh hon ding tin agih uvin, tichun akihou uvin. A school kai lai uva lim ho hi avet uva le aloi pau chu na, Larry ahin, aloi pau lim chu amu chu. Hei, iloi pau hi ba hoilang gei hitam ati le aloi ho numei, aloi nu khat chun, ama hi khamna thei abol in tichun in a jong um talou in tin avah lele tai tin. Ponan um tave, hung uvin tao ute tiuvin adilsu uvin atao uve ti chu. Ahile ajingin breakfast aneu in kikhen tauve ti chu. Ahile pastor teni insunga alut hon a hi ajinu hin ahipoi, naloipa hi, Larry kitipa hi na school kai laiya mi phatah ahin. Na roommate jong hi nalai ama dinga hin niseh le tao hite atin na. Hitichun adilsu hon in atao hon tai ti chu. Atao hon lhakhat ahung tao hon tai ti chu. Ahile nikhat hi hiche Larry hi amau hi ahinkho kisemphat ding kigo jeh vang kisempha theilou na. Achai chai na kithat ding kigo ta chu. Meithal hi ala ai tia chu ama le ama kap ding kigo ta chu. Akikap got ahile o khat hi ajai ati chu. Houin a chen ati ati chu na. O chun houin a chen atin ama jong anasah lou ai tia chu abol got na na le o chu hatsa semin in a che e, houin a chen atin. Address jong chu hoitah in asei ti chu. Ahile chuphat na ahung ahile ama jong kiphalam tah houin a chu anung langa tou chu chu. Ahile chua hi pastor pan thu asei chu, thu asei lai tah ahin. Ahile thu asei jing hitia hi, Pathen thu asei a hitia hi, a notes avet ji, langa toupa khu avet ji, ama jong distract hita chu. Ahile hiche phat na hitia hi hung doh ji a hitia hi avet ji chu na, aloipa hi jeh a chu avet ji. Ahile Larry chu la ipi ti ham, mi alha alha a in a jong geh talou tia chu hi phat namse chu, akoma tou ho chu tou thei talou a kihin kang u ta chu. Ahivang hiche pastor pa in thu asei jing lai a avet na le ahet kha aloipa hi jeh a chu. Athusei ban chu anga ahung kum lhai langa toupa aloipa chu aga koi ta chu. Aga koi a min akidah pa chu aman aga koi chu. Aga koi a kikahto hon chu na. Hichea chu hung ana tou in tia hung nung hung kit na. Larry hi kaloipa ahin. Lhakhat sung na. Lhakhat sung kaloinu toh jingkah nilhah seh a kataopi hon le tunin alhakhat lhin nin houin a ahung e ti chu. Aloipa toh chun kikahto uva hiche ni a chun na. Chapa vahmang hung jeh in houbung sunga chun kalom uve ti chu. Koima cha kap lou ka umpi uve ti chu. Pathen in kidang tah in na ahin tong e ti chu. Sopite ho, kasei nom chu ipi ham tile, naloi nagol lhagao mangthai ho dinga nataona hi Pathen in athona koi lou ding ahi na. Tuchan a san lou a um le lunglha hih in, Pathen in aphat ahi jep hi lai a, hatao jep in eitiu jong hin tin na. Minu khat jong hi achaina dingin, minu khat jong hin achapa hi ataopi, ataopi jing chu. Ale hitia chu atao jing a le achapa hi khatvei hi, achangsal uva hi na, changpol ho kikoi. Bol ding helou jeh a chu, changsal a hi, changpol kikoina la chunga chu imu hi chu. Alup a tia chu aum le le, ale lekhabu khat hi amu chu. Lekhabu khat hi amu. Anu vang chun in a hi ataopi. Pakai, tuni vang kachapa hi, huhhingna apengthah mong mong tai ti hetna neipeh tokah hi kangah lou ding ahitai, anu hin in a achapa dinga chu tao chu. Alangkhat a achapan lekhabu chu amu chu. Hiche lekha chu asim asim ahile, neocha khat ga kisim hen tile, lunglut cheh, lunglut cheh asim a, asim chai kei a chu Pathen lhagao in ahin houpi ta chu. Chuphat na pengthah a na in lang hung kile ta chu, kanu koma ngaidam kathum ngai ati, anu koma hung chu. Akot akiu a le anu hin ahung hon chu, anu hin, "He nu, seinom khat kanei e," ati ta chu na. "Seinom khat kanei e," atile, anu chun ipi sei em, "Boi, sei hih jongle chun kahe hi. Pathen in eihetsah tai, tunin Jesu Christa toh nakimuto tai," ti chu. Pathen thangvah in umhen lang. Hichan geiya chu min acha dinga tao ngapcha hi chu, kei vang katao ngapcha lou chu na. Tuni nikho hi, tahsanna nei pumin nu khat, numei khat hina in, tahsanna nei pumin tao jom jing leu hen, i insung uva Pathen in na kidang ahin toh ding. I chateu chunga Pathen in na kidang ahin toh ding. I houbung sung uva, i inneipu ahin, ahilouleh i gam sunga Pathen in na ahin toh ding ahi, ti pa chu tuni a hi, i ga seidoh thei sun u chu hihen lang, Pathen in i thuseinau i chan cheh uva ding phatthei boh peh tauhen.